What up man, mayong bi sa tanan. So padulong kita karon sa Azuela Cove no. So dito na pud atong spot para mag-running. Let's go. Woohoo! Oh, grabe. Let's go. Another run na po. Doon lang sa aquan. Azuela Cove. Let's go. Nagyapon. Walking lang ta kadali kay para tigom sa kusog. Para palahos ba? Palahos. Diba? Ito nilang baktaso no? Tabok punta. Okay, na dere abot na ta. So let's go. Tuyok ra din dere. Let's go. Pauli na ta. Fights na to, nakatuyok na okay isa. So another run about pauli. Pauli na kita. Ante din nila. Peace out.